is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? Halo guys, buat lo yang lagi nyari PC 10 juta yang udah bisa gaming di settingan high, kali ini gue bakal membagikan kepada kalian rakitan PC gue yang 10 juta dengan basis menggunakan AMD. Jadi nggak ada Nvidia di sini ya. Jadi gue basisnya pakai AMD. Dari prosesor VGA gue pakai AMD. Oke, langsung aja sih guys. Oke, dari prosesor gue pakai Vishera FX8320E 3,2 GHz Hexacore 95 watt 1,9 juta. Dan kalau lo mau gaming murah 10 juta ya lo pasti pakai prosesor AMD, bukan merek sebelah Intel ya. Jadi pakai AMD kalau lo emang bener-bener mau gaming murah 10 juta. Udah gitu pakai VGA 4 GB, pakai AMD prosesornya. Motherboard gue pakai MSI 970A SLI Crate Edition. Jadi udah support SLI Crate Edition ya. VGA ini motherboard ini udah support USB 3.1 GPA dan AM3+. Jadi harganya sendiri 1,7. Lu lihat lu bisa lihat spesifik di sini ya, spesifik di sini. Ini ada buat RAM-nya dan ini buat VGA sini ya, VGA sini ya. Ini lihat harddisk Western Digital Color Blue 1 TB, warranty 2 years. Jadi VGA ini harddisk ini aku pakai harddisk ini karena udah bisa nyimpen game banyak dan klaim garansi yang mudah. Jadi gue pakai harddisk ini. Untuk RAM sendiri gue pakai Corsair Vegas Black 2x4 8GB, RP 210.000, isi 12.200 dengan harga 800.000. Corsair Vegas Black ya, yang 8GB cukup lah bagi gue untuk game sekarang yang maruk memori. Ini untuk VGA, ada VGA udah 4GB kan, DDR5 lagi R9 380. Di kisaran harga 3 juta. Bayangin 4GB 3 juta pakai Radeon R9 380. Tapi gue masih pakai merek VIS ya, menurut gue nggak beda-beda jauh sama merek sebelah ya. Dan ini cukup powerful banget sih dari segi base clock, speed, dan juga cooling cukup baik. Ini casingnya gue pakai PowerLogic Armageddon Teratron T7 No PSQ 570.000. Ini casing full tower, tersedia dalam dua warna yaitu putih, biru, dan merah hitam. Ini PSU nya gue pakai Corsair CXM series 600 watt modular bronze 1,2 juta ya. Udah cukup sih buat nampung daya AMD 600 watt. Dan ini total semuanya 10 juta 79.000, hampir 100.000. Tapi lu udah bisa main game itu udah enak banget, udah kuat game yang berat, jadi udah bisa di setting high ya. Jadi ini video kedua gua di channel Benzo Komputer. Kalau lu ada settingan yang lebih murah dari ini ataupun ada masukan buat gua, bisa komen di bawah ya, nanti bakal gua balas juga sih. Oke. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, like, and share to your friends.